Mawk ing ei. Tu-in ah theme song Topa min phatna nei khawm ni pah ni. Keyboard, keyboard hong hon dih uh. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide om ta un a mai-ah. Amen. I din lamin Topa min phatna nei ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Let us pray. Our gracious Heavenly Father, this beautiful Sabbath day, as your children gathered here to worship you, we recognize that you are a loving God, the one that wish to stay with your people close, just like when the Israelites were out from Egypt. You want to be close to us, and we want to worship you today with gladness in our heart. I pray, Father, that you will bless each and every one of us as we worship you. Speak to us at this moment. Give us Holy Spirit from above to give us understanding. In Jesus' name I pray. Amen. Happy Sabbath. Tuni mi biakinn dim hong kaikhawm Topa tungah lungdam hangin ah, hong pai mimal kim khat ciat, haksatna pan ahi zongin ah, damlohna pan hong pai kha i om a leh Topan lungsim damna ahi zongin ah, pumpi taksa damnate tawh hong ciahsak ngiat ta hen. Tuni a masa in ah, ZAC biakinn ah khatvei kong kikhopna hi ci-a hong kikhawm i om a leh, Jesu min tawh kimuak nuam hangin ah, hehpihna tawh hong dingto in ah, na min uh le Malaysia na omna uh ahi zong, Kawlgam na khua uh le na pawlpi uh, hih teng nong kipulakna ding uh Jesu min tawh hong zawn nuam ing ei. Ding vo, lungdam ei, mai na piaksak vo maw? A mai mah ding mai dih nei, guai vekin kimu nuam hangin ah. Mai a ding thu le. Lungdam ei, Happy Sabbath. Happy Sabbath. Ina, kei ka min pen Nau Mung hi na. U Nau Mung ci zong om, Pa Nau Mung ci zong om mete. In ka min pen Thang Gin Mung hi na. Ka omna pen Atlanta, Georgia, USA pan hi na. Kawlgam ah a ciah ding a hi tangang bang hi. In Kawlgam a bel ko Tedim hin maw. Sakol lam tun bang no teng tawh kong muh ciangin ah nuamsa in, inn tung zah mai na ka lungnuam in ah, kikhop dan biakpiak dante tha ngah mahmah ing, i la ngaih tampi na vek un ah kimu thei ahih manin Topa tungah lungdam ko hang a, hun khat ciangin ah hih Malaysia pan USA ah a kimu dingin ah i vekpi in ah Topan thupha hong piasuk ta hen. Amen. lo. Aw, kei ka min Mumung hi na, hih tengah zong kei kikhawm ngei khin hi na, ahi zong 2019 hi na, ka nu dam lohna hang hi na, ciah hi na, zan hal ni in tung kik ing. Hi na ka khua pen, ka kham khua pen hi leh Ngente, ka pianna Ngente hi na, ahi zong ko pen Mizo gamah om zaw, kei bang Mizo gamah khangkhia zaw hi na. Tulaitak ka omna pen Sri Petaling ah om ing ei. Oh, pawlpi e le Malaysia pawlpi. Seven Day mah hi ing. Oh, okay. A dang om lai diam? Om nawn lo mete. Lungdam mahmah ei maw, hong pai tuni-a hong kikhop cilna sanggam nihte Topa'n thupha hong pia hen la, mailamah sepna bawlna ahi zongin heksuk hektona, vaksuk vaktona thupha hong pia semsem ta hen. Tuni i hun paidan ding pen lamakai ding Pa Do Lun Mung hi na, ZBC nambat khatna den ciangin ah i sak khit ciangin ah Pastor Daniel Mung in khukdin thungetna hong makaih ding a, tua khit ciangin ah sumpi hanthotna pen Pa Neu Khup in hong neihpih ding a, sumpite Sia Thang Khek le Pa Khup Bawi in hong dotsak dingin ah, tua khit ciangin ah Pa Neu Khup in hong ap ding hi. Tua khit ciangin ah sumpi don sungin ah lasa nuam i om a leh hong kipia lian lo ahih manin ah na kiging le uh cin cih hong gen masa nuam ing. A om kei a leh la Pa Mung in la makaihna tawh la khat hong na makaihsak leh maw, la khat hong na kiginsak leh. Tua khit ciangin ah pawlpi la pawl om ding a, hanthotna tuni in ah Pastor Tan Meng Cheng in hong nei ding hi. Tua khit ciangin ah tawpna la ding ZBC 415 i sa ding a, tua khit ciangin ah tawpna thungetna tuni a hanthotna hong nei siapa in ah hong neihsak ding hi. Tu in ah ZBC Pa Mung in la nambat khatna maw hong makaih in ah, tua khit ciangin ah khukdin thungetna nei ding hi hang. I din lamin Topa min phatna na nei khawm ni. thungen ni. A vanglian, a phattak, na khempeuh a bawl, vantung a om ka Pa, ka Pasian, tuni na Sabbath ni siangtho in na tanote nangmah bia dingin a hong pai hi ung. Topa aw, kong paipih uh ka mawhna, ka khialhnate uh Topa, nangman hong maisak in. Tuni-in ah lunggim singim a hong pai, natna satna tawh hong pai na tanote, lungnop suahtakna le taksa damna, kha damnate hong pia ta in. O ka Pasian, tuni-in ah na mi siangthote kikaikhawm in ah nangmah biakpiakna kong nei uh a, hih biakbuk ah khatvei na hong tung, o Topa, ka sanggamte ahi, USA panin ah Nau Mung ahi zongin ah, Kawlgam panin ah Mung Mung ahi zongin ah, Topa Pasian, nangman ompih in, nangman thupha hong pia in. Mailam hun ah zong a thuk zaw a Topa, nangmah biakpiakna hunte nong piak nang leh, tuni-in ah Topa Pasian, amaute i nuntakna le a gel a tupnate uh ah Topa, nangmah Kha Siangtho in na ompih nang, nangmah khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah hih bangin ah hun nuamtak, hun daitakte ka zat laitak un ah ka pianna uh Zogam, Kawlgam ka phawk uh hi. Ka u ka naute un ah Topa, gal le sa hangin ah Topa, haksatna tampi thuak a, ka gam cidam lo in ah ka gam liam hi Topa. Nangman ka gam uh hong damsak in, kumpi hoih hong pia in, suakta taka nangmah biakpiaknate Topa Pasian aw, nangman hong piaksak in. Tuni-in ah gamsiatna hangin ah Topa, gambel ah a pai ko Zomite, mualtung mite, Kawlgam mite, Malaysia hong kem ahi, Malaysia kumpi ahi zong thuneite, UNHCR panin ah Topa, makaite zong ah, kipawlna panin ah makai tuamtuamte zong Topa, nangman thupha hong piaksak in. Amaute in ah nangmah nasem bangin ah kingaihsun a, na mite adingin ah a kisam bangte Topa, a gel a, a sep a bawl theih nangin ah Topa, nangman thupha pia in ah hong zatsak ta in. Topa Pasian, tuni-in ah hih takah hong pai na tanote, mat le hen lau kawmkal ah hong pai ahi, UN card nei nai lote zong nangman lampite gelsak in ah Topa, UN card-te gel a, khamuang taka nangmah biakpiakna le sep le bawlna a hih theih nang un ah, a zat theih nang un ah Topa, nangman hong gelsak in. O ka Pasian Topa, lungdam ung ei, tuni-in ah nangmah hoihnate nong muhsak a, tuni-in ah biakbuk hong tung zo lo na tanote ahi, Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tong, Nu Dim Za Niang, nangman noptuamna lianpi nong piak manin ah lungdam. Pa Mung No ahi zongin ah, Nau Piangpi ahi zongin ah, veng tuamtuam panin ah Topa, dam lote ka phawk uh hi. A min zong lo kim lo ding hi ung. Topa, damna Pasian nangmah na hi a, a diakdiakin ah tuni na Sabbath ni-in ah dam lote tampi na damsak mah bangin ah tuni-in ah Topa, Sabbath damnate Topa, a thakin ah nangman hong piaksak ta in. O ka Pasian, tuni-in ah natna a tuamtuam hi mah leh a damsakpa ka Pasian nangmah na hi a, tuni-in ah damna Mangpa Jesu, nangman thupha pia in hong damsak ta in. Nupi naupaite ahi, Nu Zam Nu, Nu Nau San, Nu Ngaih Cing, Nu Siam Nu, Nu Neih Cin, Nu Muan Nu, Nu Mamang, Nu Niang Neu, Nu Nuam Boih, Nu Dim Note zong ka phawk uh hi Topa Pasian. O, a dangte zong om lai ding, Topa Pasian, nangman a naupaite uh dampih a, cidam takin ah Topa Pasian, a suak theih nang uh a kisam sum le paite ah zong Topa Pasian, nangman thupha nong piak ngiat nang leh a suak khin Nu Khan Boih zong Topa, nangman thupha pia in ah cidam in ah Topa, inn lam zuan theih manin ah lungdam ung. Topa Pasian, nangman na tanote ompih in. Tulaitakin ah Topa, thong sungah om ahi Lucas in nu le pa ahi zongin ah, mah Phiuphiu ahi zongin ah Topa Pasian, ka phawk uh hi. Nangmah Kha Siangtho in ompih in aw. Leitung mite i piak theih loh lungsim suahtaknate a thakin ah nangmah tawh kizopnate hong piaksak a, a sawt lo in ah Topa Pasian, o, thong pan na hong suakta a, o Topa Pasian aw, innkuan kim taka lungdam taka nangma hoihnate teci a pan theihna dingah hun hoih hun pha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni-in ah nangma thu a tangko ding Pastor Tan nangman ompih in, nangma Kha Siangtho in makaih in, ama tungtawn panin ah kote adingin ah a kisam na thu nungtate Topa nangman kha an gilvah takin ah hong pia thei dingin ah nangman na Kha Siangtho in ompih a, ka hunte uh a bul lai tawp dong nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin nangma khut kuak muan aw zawh kong ap uh hi Topa Pasian. Tu-in ah sumpi kaikhop, sumpi hanthotna hong nei ding Pa Neu Khup hi-in ah, denteh sumpite i kaikhop sungin lasa nuam i om diam? Tua i om a leh hong ding pah leucin mate, denteh. Tu-in ah Pa Neu Khup a sam hi pah ni. Goi, khatvei lai Happy Sabbath ci pha lai dih ni. Tu teng nat le sat tampi an ah, ei a dam lai sun teng Topa'n a Sabbath ni nuamtakin dawnsak thei ahih manin ah minthanna le vangliatna nei Sabbath a nei tawntung ta hen. Lai Siangtho mun khat simna nei ning. Rom a lian 8, a neu 32. Ama Tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Tuni-in ah eite in i piakkhiat ahih leh sawma khat, sawma nih khawng ahi ve. Pasian hong piakkhiat pen i kisap khempeuh, a na khempeuh a Tapa tawh a kibanga hong piakhia ahi hi. Vantung gam luah ahih ciangin ah vantung gama om gamluahza khempeuh zong a Tapa tawh kibangin a ngahkhawmte ahi hang a, tua bek hi lo, Pasian in a it mahmah eite adingin a Tapa zong piakhia ahi hi. Tuni-in ah i neihsa sung lak panin ah en i lungdam koh nadingin ah lungdam piakna na bangzah tawh, lungdam a bangzah tawh piakhia ding i hi hiam? Jesu Khazih in eite adingin a nuntakna hong pia ahih leh en ama adingin lungdamna in ah bangzah tawh kihel ding i hi hiam? Pek khat maw, pek nga maw, 10 maw cih hi masa kei in ah, i piakkhiatna bang eima i lungdamna ahi hi. Tua ahih manin a pia a khia mimal kim a tawm a tam hi lo in ah, a santak biakpiakna in Topa'n sansak nadingin a mimal kim Topa'n a thupha teng buaksuk ta hen. Tua zah i sang ni. Lungdam. Hong ding leuleu ing ei. Ina, Pasian min phatna khat hong nei nuam ing. Ahi la pen kei a hi kei ina, ka khuapi uh Atlanta om sia Tial Mung Bawi a hi in maw. Hong nusiasa, U Kap No i sak na deih bangin ci hi ina, a thei om a le zong sa khawm ni ci-in hong zawn nuam ing. Ka nuntakna Topa khut sung, ka vai khempeuh le ka neih khempeuh Topa ahi cih thei ing. A beisa ka hun le nite, tu laitak le ka mailam nuntakna Topa khut sung om cih thei ing. Maw Topa, ka nuntakna, ka hun le ka vai khempeuh Belsekpa, nangma khut sung kong pia hi, kong ki-ap hi. Hong sek aw, na theih bangin hong zangin, na minthanna ka hih bangbangin na kiang kong zuan. manna hong hisak aw. Ka nuntakna Topa khut sung, ka vai khempeuh le ka neih khempeuh Topa ahi cin thei ing. A beisa ka hun le nite, tu laitak le ka mailam nuntakna Topa khut sung om cih thei ing. Maw Topa, ka nuntakna, ka hun le ka vai khempeuh belsekpa nangma khut sung kong pia hi, kong ki-ap hi. Hong sek aw, na deih bangin hong zang in, na minthanna ka hih bangbangin na kiang kong zuan, mite ading thupha luanna hong hisak aw. Belsekpa nangma khut sung kong kipia, kong ki-ap hi. Na deih bangbang hong sek inla, nisim nunna na minthanna mite ading thupha luanna hong hisak aw. Maw Topa, ka nuntakna, ka hun le ka vai khempeuh belsekpa nangma khut sung kong pia hi, kong ki-ap hi. Hong sek aw, na deih bangin hong zang in, na minthanna ka hih bangbangin na kiang kong zuan, mite ading thupha luanna hong hisak aw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Din lamin Topa min phatna. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihon in zong, phat un tata le kha. thungen ni. Itna sangpen tawh kidim a kong biak uh Topa, Topa nangmah in kalkhat sung tawntung sepna bawlnate pan lawhcinnate nong pia, tuni na Sabbath ni siangthote nong dawnsak ka nuam uh hi. Nangmah in nong piaksa sumte sung panin Topa, ko i phal zah ciat Topa kong kidong uh hi. Nangmah in hih sumte in a man nei-in a kizat a kizeknate ah muibunin sum siangtho a suahna in a thupha teng piaksak ta in. Sawma khat ahi zong, sawma nih ahi zong Topa om ding hi. Nangmah in thupha teng piaksak inla, mailamah a pia zo semsem dingin mimal kim na thupha teng piaksuk ta in, ci-in mundang suandang nei lo sina pantan ka Topa Jesu khat bek min suang kong ngen, Topa Sian aw. Sumpi apna hong neihsakte le hong donsakte zongin ah, sumpi don sunga la hong sa Nau Mung, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah sumpi a khia mimal khat kim ciat zong a zah tampi in ah Topan hong thukkik ciat ta hen. Tu-in ah, Lai Siangtho Johan a lian 20 a neu 29-na hong dawksak leu cin maw? Tuni a hanthotna hong pia ding Siapa i Lai Siangtho bulphuh Johan a lian 20 a neu 29 simna nei ni maw? Kidawk ta mate, khat, nih, thum, simkhawm ni maw? Kei nong muh khit ciang bekin hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in hong um mi a dingin lungdam huai mahmah zaw ding hi, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah pawlpi la pawl sam ni in ah, tua khit ciangin ah kote hong ding nawn lo in ah Siapa a mai-ah hong dingsuk ding hi maw? Happy Sabbath. I'm so happy to be here again. Tuni-in ah hih takah hong pai kik thei ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Let me try and see whether this is working. Okay. We have our Bible text from John chapter 20, verse 29. Hih takah i Lai Siangtho mun Johan a lian 20, a neu 29. Blessed are those who have not seen and yet have believed. Amah mu lo a a umte thupha ngah ahi hi. Can you remember this Bible text? Hih Lai Siangtho mun na thei uh hiam, na phawk lai uh hiam? We will come back to this later. Pastors, you're going to help me to translate, right? Yes, yes. Your pastor is very smart. He got my script yesterday. Zan a ken na ngen khol le maw. How many of you like surprises? Surprise a deihte, mate, a deihte bangzah om hiam? Surprise i cih ciang thakhat a phawng a kilamdansakna maw, lamdanna. Okay, very Surprise ending maw, thakhat a upmawh lohpi a hun beina maw. If I don't preach today, your pastor will preach the sermon. Hih pen ken tuni-in ah ka gen kei a leh zong pastor pan gen ding hi. There was this story from Suzhou, China. Hih pen, hih thu in ah bang hiam cih leh Suzhou kici maw, tua Sen gam pan hi. A woman saw a birthmark on the hands of a bride. Hih takah nupi in ah bang ci hiam cih leh nupi nu in ah, a khut tungah maw, tua a monu ding a khut tungah, a suah tung pan a ciaptehna khat mu hi ci. This woman is the mother-in-law of this bride. Tua a monu pen, mate, a monu pen tua a teeknu i ta na hi gige. She went to ask the bride family. Tua takah bang ci hiam, a monu i innkuante pen aman tua a teeknu dingin ah dong hi ci. May I know whether you have adopted this daughter about 20 over years ago? Hih monu mate, hih numeinu pen tuma kum 20 lai-in ah note in ah muisa na hi uh hiam, muisa thei a, muisa na hi uh hiam ci-in ah ka thei nuam hi ci-in ah dong hi. The bride's family was surprised. Tua takah monu lam innkuante pen lamdang sa uh hi ci. It was a secret of their family. Bang hang hiam cih leh tua pen a innkuan uh thusim hi ci. She was adopted. A man mah hi, tua numeinu pen a muisa na na hi. No one knows about this secret. Tua thusim pen kuamah a theihsak lo uh hi. Even the bride don't know about that. Tua a monu nangawn pen mate, amah mah zong pen a kihilh vet lo hi. This woman, who is the mother-in-law, revealed that her daughter was lost 20 years ago. Tua takah hih nupinu in ah mate, ama i ta ngiat pen tuma kum 20 lai-in ah a mang ngei hi ci. If this is right, then this bride is my daughter. Tua pen tua a man zenzen a, muisa ahi zenzen a leh hih numei monu pen ka tanu hi ding hi ci hi. When the bride heard about this news, Tua monu in ah tua thu a zak ciangin ah, she was so happy. Tua thu a zak ciangin ah tua monu pen lungdam mahmah hi. Why? Do you know why? Bang hang? A hang na thei uh na? Because this mother-in-law is actually her biological mother. Bang hang hiam cih leh tua a teeknu ding pen a nu taktak na na hi mawk ahih teh lungdam mahmah ding hi. But the joy turns into worried. Ahi hang tua a lungdamna pen lungkhamna hong suak. Do you know why? Bang hang? She was worried that this husband-to-be will be his brother. Oh no. Bang hang hiam cih leh tua a pasal ding mate, tua pasal pen ama a dinga a unaupa hi leuleu ding ahih teh amah a lungkham kik hi ci. But then, this mother-in-law, who is his biological mother, say, "Don't worry." Tua ciangin ah bang ci hiam cih leh tua a nu taktak mate, a teeknu dingin ah bang ci hiam cih leh tua a lungkham a muh ciangin ah lungkham kei in ci hi. I have been searching for you for years. Bang hang hiam cih leh nang pen kum tampi kong zong hi. I cannot find you. Hong mu zo mahmah lo hi. So therefore, we adopted a child. Tua manin ah kote in ah zong ci maw, muisa ding ta khat ka la uh hi. He is not your biological brother. Tua manin ah tua pasal pen nang a dingin ah taksa taktak a na sanggampa taktak hi lo hi. He was also adopted. Amah zong pen kote a muisa hi ci. So you all can marry. Tua manin ah note gel kiteng thei hi uh teh ci. That day was, you know, a joyful day. Tua ni pen a lungdam mahmah ni uh hi. The bride found the family. Tua monu in ah ama i innkuan taktakte zong mukhia a. And that day, she has her wedding. Tua ni mate, tua a kiten ni pen a lungdam pen ni hi ding hi. It was a surprise ending. Tua manin ah hih pen lamdang taka mate a zawhna ni, a beina ni hi ding hi. It was a good ending. Hih pen a hoih lama mate a beina hi. But what if I tell you, sometimes the story doesn't, you know, develop as we want? Ahi hangin ah khat veivei ciangin ah mate, i thu khat peuhpeuh pen ei i deihna bangin ah a pai loh ciangin ah. What if the ending is not a good one? Tua a tawpna pen a hoih lo in ah zong piang thei hi lo a hiam? How many of you knows about the story of Snow White? Snow White. Snow White maw. Children, do you all know Snow White thu mate a za ngei kua teng om? You know what happened to the princess? She ate a poisonous. Tua takah bang ci hiam cih leh, mate, Snow White thu ah bang ci hiam cih leh tua amah in ah gu ne a. And then she died. Tua khit ciangin ah si. If the story stopped there, then it's a sad ending. Tua tak pan ah a tangthu mah bang khat bei bang hi leh, then came this prince. Lungkhamhuai mahmah hi. Lungkhamhuai mahmah. Ahi hangin ah tua takah menta pa hong pai a. And you know the rest of the story. She woke up. Tua i theihsa mah bangin ah tua hong pai ciangin ah amah pen hong khang And then they live happily ever after. Tua khit ciangin ah amaute, amau pen nuam takin ah om suak uh hi ci. There is also a story in the Bible about adopted child. Tua bangmah in ah Lai Siangtho sungah zong maw, ta a muisa maw, ta, You and me are adopted by God. Ute naute, nang le kei pen tuni-in ah Pasian in ah hong muisate hi hang. To be the son and daughter of the King. Amen. Kumpipa i tanu tapa dingin ah eite hong muisa hi. That will be a beautiful ending. A tawpna mah te, eite zong pen hih a tawpna thukhakna pen etlawm mahmah ding hi. We all will die one day in this world. Pawlkhatte zong hih leitungah si ding hi hang. Then came this prince. Ahi hangin ah kumpipa tapa hong pai ding a. Jesus Christ. Jesu hong pai ding hi. He did not kiss the princess. Tua in ah mah te, hiah a monu pen hong tawk ding. He came to die for you and me. Bang hang hiam cih leh amah pen nang le kei a dingin ah hong pai hi. Because of his sacrifice, Amah i kipiakna tungtawn in ah you and I can live again. Nang le kei pen nungta kik ding hi hang. Do you want to be with Jesus forever? Nang le kei tuni-in ah Jesu tawh a tawntungin ah i omkhawm nuam hiam? And live happily after. Eite mah te nuam taka i om ding. If this is your wish, are you ready with your Bible today? Tua na ut takpi a leh tuni-in ah Lai Siangtho na ready uh hiam? Na nei uh hiam? Anyone want to answer my first question? Can you raise your hand? A hehpihna tawh na khut uh na lam thei uh diam? Okay, good. Okay. Elder, I have a question for you. Khat hong dong nuam ing ci. What is our memory text for this sermon? Just now we just read. Tulaitak a i Lai Siangtho. From which book, which verse, which sentence? Tua i Lai Siangtho mun mah te, tua i sermon a Lai Siangtho mun i tel pen bang hiam ci, Pa Mung. Say it loud to the whole audience. Vek a zak dingin ah. Tua ma, John 20:29. Okay, correct. Okay, you can go. Okay. Let's song nga pa ci. Who want to answer the second one? Ka a nihna kuan dawng nuam? Raise your hand. Khut hong lam sin vua leh. I don't ask question, then ask you to raise your hand. I ask you to raise your hand, then I give you the question. Anyone want to try? Are you good with your Bible? Lu khuat lo ding, lu khuat lo ding. You know about your Bible? Don't worry, just raise your hand. Kei lungkham kei vo ci, khut lam vo ci leh. Kuan lam ding? You want to try? You don't want to try? Okay, simple one. Okay, I ask the question, huh? There are how many gospel story in New Testament? Gospel tangthu, mah te, hih Thuciam Thak ah bangzah om? Sister, this is five. Five. Wow, you have five gospel story. Wow, I like to hear from you. I do not know, but I like to hear from you. Actually, there are all four gospel in the Bible, huh? Four gospel. Matthew, Mark, Luke, John, four gospel. Of course, you have five, I believe. Another good news. But one scholar says that including us, that's Yeah, that's right. Become five, right? That's why I want to hear from her. Okay. Amen. You are right also, okay? Ama kiang pan zong zat nuam lai. But there are four, okay, gospel. Mah te li om hi. Next question, huh? Dotna khat leuleu maw. Who want to answer? Koi, koi, koi. Kua baih mahmah ding? I saw your hand just now. You're good singer. Just now the one, the brother who sing. Ah, yeah, yeah. Okay, okay. Yeah, very easy one, very easy. Among the four gospel, which one is the shortest? Tua gospel mah te, bu li ah a tom penpen koi bang bu? Huh? You think it's John, huh? Is it John? Yeah. It's not John, huh? John. Yes, Mark. Okay, Mark. Okay. So you remember, Mark is the shortest one. Yeah, yeah. Okay, by the way, today we're going to study about the book of Mark. Are you ready? Tuni-in ah Mark bu maw, tua pen sin ding hi hang. The shortest gospel in the New Testament. Gospel bu khempeuh lak pan a tom pen mah teng Mark bu sin ding hi hang. Are you ready? I ready ta hiam? Okay, who want to answer? This is last one, huh? Last one, huh? Tun a Anyone to try to answer? Mi khat in nih vei hi thei lo maw? Tua leh a dang kua, kua, kua. You want to try? Okay, my question, huh? How many chapter is there in the book of Mark? Yeah, yeah. Okay, okay. Raise. The mother? Yeah, she raised. Who answer? Yeah, yeah, yeah. Correct, huh? There is only Na ding o le, Nu Lun. 16, huh? 16, she said 16. 16, who say that? Yeah. Okay. Okay. Okay, 16, huh? Correct. Okay, I come nearer to you all because I want to get closer to you all. Okay, good. Okay. Only 16 chapter, huh? How many of you have finished reading 16 chapter? Maw. Tua ciang kuan sim khin ngei. Yeah, my pastor must finish. Okay. The rest of you must also study, huh, and read and finish. Okay. So if you are ready, you know, we talk about surprises, right? Surprising. In this story, there are many surprises. Tun hih thu ah Mark bu sungah maw surprise na tampi tak om hi ci. So let us begin with the story in the book of Mark. Hih takah Mark bu sungah maw tua thute gen ding hi hang. The 12 disciple. Nungzui 12te. You know what happened to them? The 12 disciple? Hih nungzui 12te bang piang a hiam, bang thu piang a hiam? They are very slow in learning. Amaute pen na sin theihna mate siam hak mahmah uh hi ci. They fail to recognize who Jesus is. Amaute na Jesu pen kua hiam cih pen thei hak mahmah uh. And they don't understand what Jesus is trying to tell them. Amaute na Jesu in ah bang gen nuam hiam cih zong pen tel thei lo uh hi ci. Oh, we have to pray, huh? But can you follow me, huh? These disciples were very slow. Hih nungzuite pen maw, zekai mahmah uh hi. They cannot understand what Jesus telling them. Amaute na Jesu i thugente zong pen telsiam lo uh hi. But do you know what Jesus revealed to them in the story? Ahi hang na hih takah Jesu in ah maw hih thute ah bang gen kik zel hiam? No, the disciples do not like what Jesus talked about his future. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah mailam thu piang ding ama thu a gente pen amau lungkim lo uh hi ci, deih lo uh hi ci. They don't like about his prediction about his death. Bang hang hiam cih leh amaute in ah Jesu in ah a sih nading thu a genkholhte zong pen amaute in ah deih lo uh hi ci. Yeah. Now, I'll just continue, by the way, okay? They don't like about his prediction about his death on the cross. Jesu in ah mate singlamteh tungah a sih ding a genkholhte zong pen amau deih lo. In fact, when Jesus was crucified, Hih takah a takin a ci leng Jesu singlamteh tungah a kikhencip ciang zong, all the disciples failed miserably. Tua takah a nungzui khempeuhte zong lungkia uh hi. You know, they all run away when Jesus was crucified. Amaute in ah Jesu tua banga singlamteh tungah a kikhencip ciangin amaute taimang uh hi. When Jesus was dead, Jesu a sih ciangin ah, they are not there to bury him. Amaute in ah amah a vui ding nangawn in ah kuamah om lo uh hi. Next slide. If someone can control for me. The disciples are not ready to accept his death. A nungzuite in ah Jesu ama i sihna zong pen amaute in ah letkhan nuam lo hi. Is it because they have no faith? Hih pen bang hang amau upna nei lo hiam? Or because they don't believe? Ahih kei leh amaute in ah um lo hiam? In fact, if you read the story, then you'll know what is the reason. Hih takah a thu pen mate sim leuteh tua a hang thei ding hi uh teh. Let me share with you a very important facts about the book of Mark. Hih takah Mark laibu sungah mate a thupi pawlkhat hong hawmsawn nuam ing. Many people believe that the book of Mark ends in chapter 16, verse 8. Hih takah mi tampi takin ah bang ci hiam cih leh, Mark laibu pen a lian 16 a neu 8 ah bei hi ci-in ah um uh hi. Can you turn to your Bible and then we read together from the book of Mark, chapter 16, verse 8? Hih takah Mark mate, Mark 16 a neu 8na vekpi in ah hong ni in ah sim ni. This is what the Bible say. Hih takah bang ci hiam cih leh, I read from New King James Version. Maybe, Pastor, you can read from your text so that they can follow. Mark chapter 16, verse 8, right? Yes. Amaute in lamdangsa in lau uh ahih manin han panin taisuak pah uh a, kuamah dang kiangah hih thu gen lo uh hi. This is a story about Jesus' resurrection. Hih thu in ah bang hiam cih leh Jesu thawhkikna thu hi. On the first day of the week, women went to the tomb. Nipi kal ni masa penpen Sunday ni in ah maw, nupite tua han ah va pai uh a. And they found that Jesus was not there. Tua takah Jesu om lo hi, han sungah om lo hi cih pen mukhia uh hi. And if the book of Mark chapter 16 verse 8 is the last verse of this story, Hih takah Mark 16 a neu 8 pen hih tangthu i a tawpna hi. Then we will have a surprise ending. Tua khit ciangin ah surprise mate, a tawpna pen lamdang takin ah tua bangin ah Because all the disciples, the ladies, they went away. They went away, the Bible says. Bang hiam cih leh tua nungzuite le mate, tua nupi, nungzuite le numeite pen amaute paikhia uh hi. And they tell no one about Jesus' resurrection. Tuate in ah Jesu i thawhkikna kuamah in gen lo hi. For our study today, I would like to share with you a word. Maybe the back there can, you know, scroll down. And then let's come to the next slide. This is about a word we use in the Bible. The word is theophany. Hih takah bang hiam cih leh theophany. Hold on. Okay, this is the word, huh? Yeah. This word means the appearance of God in the form of showing himself to people. Theophany i cih ciangin ah, hih Pasian in ah mate, amah pen, amah le amah mite tungah a kilatkhiatna ahi hi. Yeah, if the control room can just scroll down another slide, then I would like to share something about the appearance of God before the people. Hih takah maw. There are five things that characterize theophany. Okay, just Hih takah pianzia mate nam nga om hi tua. No, in the Bible, whenever this thing happen, there are five things always, okay? The first thing, Hih takah a masa penpen ah, a heavenly beings will appear in glory, you know, bright, you know, so bright that, you know, people were afraid, okay? Tua takah bang hiam cih leh, vantung pen tang mahmah hi ci. And the reaction of people who saw, who see, you know, they will feel worried and afraid. Tua a mu mihingte in ah bang ci hiam cih leh lungkhamna le launa tawh kidim uh hi. And then the third thing will happen is that this heavenly being will say to the people, "Do not worry, do not fear." Tua vanmite in ah tua a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh lau kei un ci hi. And followed by that, this being will explain to them something that they do not know. Hih takah mate, amaute in ah tua a theih lohte pen na na hilh hi. And then the last thing that will happen is the human will respond to the message, the revelation. Tua takah mihingte in ah tua a kilatkhiatna hi, hong kilatkhiatna pen amaute in ah dawng kik uh hi. Okay, you understand the flow of the event? Hih takah maw, i telsiam hiam? Okay, let's go to the next slide. I give you example. A ban khat maw. You know the book of Luke chapter 2? Tua takah Luke a lian 2na bang ci hiam cih leh, An angel appeared before the shepherd in glory. Tua takah bang hiam cih leh, vantung mite pen, mate, Pasian vantung mite pen amaute vangliatna tawh hong kilang hi ci. The shepherd was afraid. They were all afraid. Tua tuucingte in a lau uh hi. And then what happened? The angel said, "Do not be afraid." Tua takah vantung mite in a lau kei un ci hi. And then the angel revealed to them a very good news about Jesus' birth. Tua khit ciangin a, Jesu nungzui, vantung mite in a bang ci hiam cih leh, Jesu i suahna thu, lungdamna thu tangko uh hi. Then you know the story. The shepherd was so excited, they went and go and visit, you know, the baby Jesus. A thu i theih mah bangin a tua tuucingte in a lungdam takin a tua na sangah va pai in a Jesu va bia uh hi. That is called theophany. Tua pen bang hiam cih leh theophany a kici maw, Pasian hong kilatna maw. Today, I want to bring your attention to the book of Mark. Tuni in ah note ngaihsutna hih Lai Siangtho Mark laibu sung sim khawm ding. It's also about theophany, appearance of a glorious angels. Tua takah theophany a kici mah te, Pasian i vangliatna, Pasian hong kilatna pen hi. It was found in the book of Mark chapter 16. Tua takah Mark a lian 16na kimu hi. Show the next slide, then you can follow what I'm trying to say. Tun hih takah maw, Mark 16na. So the first thing is, a masa pen ah, when they went to the tomb, they found that the heavy stone was rolled away. Tua takah bang mu hiam cih leh, han ah a va pai uh ciangin ah suangtumpi kongkhak a om pen, tua pen kikhukkhia hi. And the women saw what? A young man sitting in the tomb. Tua takah numeite in ah bang hiam cih leh, tua han sungah maw, tua khangno khat, mi khat a tu pen na na mu hi. Oh, they were so afraid. Tua ciangin ah amaute lau mahmah hi. But then this young man, or actually the angel, said to them, Tua mi khat maw, a takpi in ah ci leng vanmi hi a, tua vanmi in ah bang ci hiam cih leh, "Do not worry." Lau kei un, lungkham kei un. And then followed by explaining what was actually happened. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua thupiang teng pen amah in ah hilh kik hi. What will happen next then? Tua khit ciangin ah bang thu piang a hiam? What is the end of the story? Tua takah a tawpna, mate, a tawpna thu piang pen bang hiam? You read that in chapter 16, verse 8. Tua takah a lian 16 a neu 8na ki. Let's go to the next slide. Tua takah a banah That was what happened. The woman ran away in fear and they tell no one about the good news of Jesus' resurrection. Tua nupite in ah mate, lau in ah taikhia in ah kuama kiangah gen lo hi ci. Is this the ending supposed to be? Tua takah, a taktakah, hih a tawpna pen mate. When Jesus was still alive on earth, he told the disciple, "I will be crucified," right? Hih takah Jesu in ah ama i nuntak lai in ah bang ci hiam cih leh, kei pen singlamteh tungah khetcip ka thuak ding a. After 3 days, what will happen? Ni thum khit ciangin ah bang piang ding ci a leh? I will come back to life. Ka thokik ding hi ci. That's supposed to be a good news, right? Tua pen lungdamna thu, lungdamhuai mahmah thu hi. But if the story end at verse 8 of chapter 16, Ahi hangin ah hih thu ah en leng pen maw, 16 a neu 8na a mandan pen. The woman ran away. Tua nupite pen taikhia in ah. And tell no one about this good news. Lau in ah tua thu pen kuama kiangah gen lo hi. Something is wrong. Hei, na khat, khialhna khat om inteh. That is why, Pastor, you know, there are many manuscripts, you know, the handwriting copies of the scripture. Hih takah tua Lai Siangtho a bulpi mate khut tawh kigelhte ah. The oldest one in the 4th century. Tua takah mate, kum 400 lai-a kimu pen. They found that the story actually end at verse 8. Tua takah bang ci hiam cih leh maw, hih a neu 8 ah. The woman run away. Tua takah nupite mate taimang hi cih ciang. No one go to share the good news. Tua thu kuamah kiangah kigen lo hi ci. But today in your Bible, Ahi hangin ah tua i Lai Siangtho sungah, you have verse 9, tua takah a lian, verse 10, 11, 12, 13. 9, 10, 11 cih bangin ah na kizom suk a. And many scholars believe that. Tua takah lai a siam tampi takin ah. This is the, you know, added one, added story to the last sentence of that gospel. Hih takah mate, tua hih a nuai-a te pen mate, lai siam tampi takin ah hih pen a kibehlap hi ci-in ah um uh hi ci. A behlap tawm uh hi ci. But before I explain further, Ahi hangin ah hih thu mate hoih takah kong gen ma-in ah. I want to tell you that there is no surprise. Ahi hangin ah tua mate, a lamdang lo hi. Let's look at the next slide. Hih takah a ban en dih ni. You know, if everything fit well according to the Bible, Hih takah mate na khempeuh pen a man hi ci Lai Siangtho te the story shouldn't end at verse 8. Hih takah a Lai Siangtho thu mate hih takah a kigen pen 8na a man hi leh zong. As I read the story, I will have this question. Hih takah hih thu pen ka ngaihsut ciangin ah mate bang dotna nei ka hiam cih leh. My question is why they do not go and tell other people about this good news. Hih bang hang hiam cih leh ka ngaihsutna, amaute in ah bang hangin ah hih lungdamna thu pen kuama tungah gen lo ahi hiam? Let's look at the next slide. A banah. Is it a surprise ending? Hi takah a lamdang mahmah tawpna thu mate, a beisakna. Let's move on. A ban zom ni. If you read carefully the book of Mark, Hi takah Mark laibu pen hoih takin a sim leteh. There is a very interesting theme about the book of Mark. Hi takah Mark laibu i mate, a deihna tampi tak a lunglut huai mahmah. We call this Revelation secrecy motif. Hi takah mate, Revelation secrecy motif cihna maw. God reveals something. Pasian in na hong kilangkhia sak a. A secret. Aw, selcip maw. And then you have the reaction of the people. Tua khit ciangin ah, hiah mihingte in ah bangci dan in ah langsak. If you read carefully the Gospel of Mark. Hi takah Mark laibu pen hoih takin a sim leteh. Let's try one example. Hi takah gentehna khat en dih ni. Mark chapter 1. Mark a lian 1. Chapter 1, verse 44. A neu 44 ah bang ci hiam cih leh. You have your Bible, let me explain to you the theme. Now, this story is about Jesus healing a leper. Hi takah bang hiam cih leh, Jesu in ah, mate, phak khat a damsakna hi. He was totally healed. Tua pa pen damsiang hi. And then this is what Jesus said to him. Hi takah Jesu in ah bang gen hiam cih leh. You go to see the priest. Pai inla, siampipa va mu in. And then show him what happened. Hi takah bang ci hiam cih leh, hih thu kuama kiangah gen kei in, siampipa kiangah paisuak pah in, pai pah in, amah va kivelsak in. Don't tell people about who heal you. Kuama kiangah hih na damna pen gen kei in. And you know the story. He went to see and then he go out and spread the news. Ahi hangin ah, a thu i theih mah bangin ah, amah pen pai in ah, mate, tua thuthang teng pen aman zelsak hi ci, tua thu teng. Let's go to chapter 5, verse 43. Hi takah, a lian 5, a neu 43 ah bang ci hiam cih leh. And this was a story about a healing as well. Hi takah zong pen damsakna thu hi. You know that story? Bang thu hiam cih leh. The child was dead. And then Jesus said, "No, she is sleeping." Jairus tanu si mate, tua pen Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hi lo hi, amah ihmu hi ci. And verse 43 says this. Hi takah, a neu 43 ah bang ci hiam cih. Jesus commanded them, "Do not tell anyone about this." Hi takah, a neu 43 ah bang ci hiam cih leh, hih thu kuama kiangah na gen loh nadingun Jesu in nakpi takin amaute kham a, tua ciangin numeino an pia un a ci hi ci. If you read again the story in Mark, Hi takah, Mark laibu pen sim kik leuteh. There are many examples. Hi takah, i theih ding mate, tampi gentehna. Jesus tells people not to tell something. Hi takah Jesu in ah mite kiangah maw, gen kei un a ci maw, pawlkhat om hi. And the people usually go and tell anyway. Ahi hangin ah tua mite in ah paikhia in ah amaute in ah tua thu gen uh hi. You have children, right? Hi takah naupang i nei hiam? Sometimes we ask them to do something. Naupangte pen i hih ding khat peuhpeuh mate i gen ciangin ah. And they do something else. Ahi hangin amau a dang sem. You understand? I telsiam na? Jesus asked them not to tell, but they go and tell anyway. Jesu in ah gen kei un a cih ciangin ah mite in ah gen hi. So when we come to chapter 16 of the book of Mark, Hi takah, Mark 16na i et ciangin ah. When the angel say, "Go and tell," Vantung mite in ah mate, pai unla gen un ci leh. But this woman run away in fear. Ahi hangin ah tua numeite in ah maw, lau in ah taikhia uh. And tell no one. Amaute in ah kuama tungah gen lo uh hi ci. What is the problem? Bang haksatna om a hiam, bang buaina om peuhmah hiam? Let's go to the next slide. What is the problem then? Bang hiam a problem pi pen? People do not do what they are told most of the time. Mite in ah bang ci hiam cih leh, i hih ding pen hih lo hi hang ci a tamzaw maw. As a follower, as a believer, sometimes we don't follow what the Bible say. Ei thu um mite in ah zong pen Lai Siangtho gen bangin ah i zui nuam lo hi hang. So to me, when I read the story, if the story end at verse 8 in chapter 16, it is not a surprise at all. Kei a ding bang hi leh tua a neu 8 ciang bang a man hi zenzen leh pen tua pen a lamdang lo hi. Believer like us, who claim we believe in Jesus, Eite in ah Jesu um a, most of the time we are not following. Ahi hangin ah i upna bangin ah eite nungta lo hi. It is not a surprise. Lamdang lo hi tua pen. But the surprise is we have verse 6, 9 to Ahi a, a lamdang mahmah, mate, hong lamdangsak pen tua a neu 9 panin ah hi. I'd like to read a quotation from Ellen G. White. The next slide, huh? Hi takah Ellen G. White i genna maw, tua pen en ding hi hang. She says that all true obedience comes from the heart. Thumanna taktak pen i lungtang panin ah hong paikhia hi ci. It was hard work with Christ. Tua in ah i lungtang in ah Khazih tawh nasep khopna hi. If we say we are Christian, Eite pen Khristian hi ci-in ah i kigen a leh, if we claim that we understand what the Bible say, Lai Siangtho in ah, mate, hong gen pen tel ing i ci a leh, but if our heart is not changing, ahi hangin ah i lungtang i ngaihsutna pen hong kikhel lo, from our action, people will know. I gamtatna panin ah mite in thei ding hi. Are you willing to let God work something in your heart? Na lungtang sungah Pasian nasep ding na ut takpi hiam? Let's look at the other quotation. Hi takah a dang khat en ni. He says this, "The will, our mind, when refined and sanctified, Hi takah bang hiam cih leh siangthosak ding, will find its highest delight in doing his service." Eite in ah lungdamna lian penpen, a sang penpen tawh ama na sem ding. If we allow Jesus to change us, Eite in ah Jesu eite hong puahpha dingin ah i phal a leh, then we will find that serving God is a delight, is a joy. Tua hi leh Pasian ading i sepna pen nopsakna hong tun ding hi. Let's go to the next slide. A ban en ni. So, in the end of the book of Mark, there is a reversal. Hi takah a tawpna, mate, tua takah bang hiam cih leh, Mark laibu ah pen bang hiam cih leh. In most of the story in the book of Mark, Jesus said, "Do not tell." Tua takah bang hiam cih leh a thu tam pen ah kuama kiangah gen kei in ci. But now in the end, Ahi hangin ah a tawpna, the Bible says, "Go and tell." Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, pai un la gen un ci. Yeah. So what is your decision today? Tua ahih manin ah nang adingin ah na khensatna bang hiam? Next slide. No? We want to end the story in the right way. Tua ahih manin ah hih tangthu ah a tawpna pen maw, a hoih lamin ah eite in ah beisak ding hi hang. When God say, "Go and tell," we just need to obey. Pasian in ah bang ci hiam cih leh, pai un la gen un maw, note in ah ka thu mang un ci hi. Next slide. Running away in fear and telling no one is not how the story ends. Hi takah launa tawh tai in ah kuama kiangah gen kei un cih pen maw, tua hih tangthu i a tawpna hi lo hi. That is why those who read the gospel says that verse 8 should not be the end. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho a simte in ah, There must be a following 8 pen a tawpna hi lo ding hi, a zom om ding hi ci. And that story that we have in the Bible is what we have today. Tua tak panin ah a zom mate, tua takah a zom a kibang khat pen tuni a i neihte pen a kizom. So I want you to read that story from verse 9 up until the end. Tua khit ciangin ah tua 9 panin ah maw, a tawp dong pen tua a kibehlap ahi hi. The woman did not tell. Numeite in ah gen lo. God is expecting us to do something. Pasian in ah eite i sep ding pawlkhat maw, hong deih om hi. Okay, next slide. Someone has to go and tell the good news. Mi khat peuhpeuh in ah pai in ah lungdamna thu a gen ding hi. So the question is, who will that be? Tua a dotna in ah tua a pai ding pen kua hiam? Next slide. Who will that be? If no one go and tell, then who will go and tell? Tua hi leh kua man, mate, pai kei leh kua in gen ding hiam? So what is the answer? A dawnna bang hi ding hiam? The answer is you and me who read the Bible. We have to fulfill that unfinished story. A dawnna in ah bang hiam cih leh kua pai ding hiam, nang le kei hi ding hi hang. Tua tangthu a tawpna a ding pen nang le kei i mawhpuak hi. So with that, I would like to explain a few more things before we end. Hi takah hih tungtawn in ah maw, pawlkhat The ending of the story of Mark Hi takah Mark gelna thu pan a tawpna need to be written by you and me. Tua takah a tawpna lam a gelh ding in ah nang le kei hi hang. I would like to share another interesting things in the Bible, what we call an open ending. Hi takah a tawpna, mate, a tawpna a kihongsa tawpna tua. Just go to the next slide. What is open ending? Hi takah a kihongsa a tawpna, no? That is story in the Bible that without a proper ending. Hi takah Lai Siangtho sungah mate, eite in ah hoih taka a tawpna ding in ah i zat God is waiting for you and me to write the rest of the story. Pasian in ah nang le kei tua tangthu a cian lai teng a at ding in ah hong deih hi. Let's look at the next slide so that you will understand what I'm trying to say. Hi takah a ban maw. Okay, this is called the parable of the prodigal son. Hi takah tapa taimang thu om hi. You know that story, right? A tangthu i theihsa hi mate. What happened to the end of the story? A tawpna bang thu om hiam? What happened to the older brother? Tua takah a u zaw i tungah bang thu piang hiam? There is no ending. Tua takah a tawpna pen hoih lo hi. Give you another example, no ending one, huh? Can you think of other story in the Bible? A u zaw in ah, mate, tawpna nei lo. Ci mai ni maw, tun a dang khat en leuleu leng. The book of Jonah. Jonah i thu en ni. Jonah was so angry with the people. Tua takah bang hiam cih leh Jonah in ah tua mite hang in ah heh mahmah hi. If you read the book of Jonah, then you'll know there is no ending. Tua takah Jonah i thu, mate, bei lo hi. And then the third example I would like to share with you is the book of Acts. Tua khit ciangin ah, hiah nasemte thu maw, If you read the book of Acts, you will know that there is not a proper ending as well. Tua bek tham lo in ah, hi takah Sawltakte thu en leng pen a tawpna zong pen hoih takin ah bei lo hi. Why the author of the Bible leave the story without an ending? Hi takah bang hangin ah hih Lai Siangtho gelhte in ah, mate, a tawpna pen hih bangin ah hoih takin ah beisak lo hi. Let me give you some explanation. Hi takah khat hilhcianna khat hong behlap nuam lai ing. Let's look at the first example, the prodigal son. Hi takah tapa taimang thu ah en leng. It is an appeal to the Pharisee. Hi takah bang hiam cih leh maw, Pharisee-te kiangah a gen hi maw. Because the big brother represent the Pharisee. Bang hiam cih leh tua a u zaw a cihnopna pen Pharisee-te hi. Those who know so much about the Bible, the scripture. Tuate Pharisee-te in ah Pasian thu tampi tak thei. But when the father welcomed the younger son back home, Ahi hangin ah a pa in ah tua a nau zaw pen in ah a phal ciangin ah, the big brother is so unhappy. A u zaw pen lungdam het lo hi. So this is an appeal to the Pharisee. Hih in ah bang hiam cih leh Pharisee-te kiangah kilatna hi. This question was posed to them. Tua manin ah hih dotna pen mate amaute adingin ah khawlna hi a. Will they welcome sinners home? Tua takah amaute in ah, Will you welcome your brother home? Tuni in ah eite in ah mate Pasian in ah hong ki-welcome hiam? So you and I have to decide who are your brothers. Tuni in ah nang le kei in ah kua pen i sanggamte hiam a thakin ah phawk ni. The other story in the book of Jonah. Jonah i thu. It is an appeal to the nation Israel. Hi takah mate tua Israelite-te maw, tuate ading hi. God is asking them. Pasian in ah mate tua a mite a dot a ngetna pen bang hiam cih leh, Are you willing to look beyond your borders and to bless other people as well? Tua takah note in ah hih gamgi ciang banah a banah mi a om lai pen na thei uh hiam? Are you willing to bless those who are not kind to you, not friendly to you? Note in ah note thupha hong pia lote mate, ahih kei leh note hoih takah hong don lote na it ngap uh hiam? So when we read this story, God is asking the same question to you and me. Hih thu i sim ciangin ah Pasian in ah nang le kei tua dotna pen hong dong hi. Let me mention this in the book of Acts. Hih takah Sawltak thu panin ah en kik le. Many people say that the book of Acts is about the, you know, the action of the disciple, what they're going to do. Hih takah en leng, mate, nungzuite in ah bang sem ding hiam ci, mate, tua a kilatna hi ci hi. The story doesn't end at chapter 28. Tua takah amau i tangthu pen hih takah a lian 28 ah bei lo hi. The gospel commission have been given to those who willing to accept the good news. Hih in ah bang hiam cih leh lungdamna thu pen mite tua a sangte in ah, mate, tuate in ah mawhpuakna nei. Peter and Paul is willing to preach the gospel, not only to their own people, but beyond the border. Peter te, Paul te zong in ah tua amau mite tung bek ah hi lo in ah, ua midangte kiangah tangkona ding zong mawhpuak nei hi. The mission to share the good news is not ended there. Tua amaute i mission a sepna, mate, tua pen bei nai lo hi. Jesus promised that there will be this Holy Spirit coming down. Jesu in ah bang ci hiam cih leh ama Kha Siangtho hong paisuk ding a. That will empower us to finish the work before his soon coming. Tua ama nasepna pen, mate, tua pen a zawh nading in ah Kha Siangtho tha tawh ama hong pai ma in ah zawh nading in ah Kha Siangtho in hong huh ding hi ci hi. The Gospel of Mark. Mark laibu sungah. Ends with an appeal to the reader today. Tuni in ah hih laibu a simte tungah ngetna in ah. The book of Mark is asking you and me, are you willing to go and tell the good news? Hih takah Mark laibu in ah nang le kei pen hong dong a, hih lungdamna thu pen na tangko ding hiam? What is the good news? Jesus is risen. Tua lungdamna thu in ah bang hiam cih leh Jesu tho zo hi cih pen hi. And Jesus is coming back soon. Jesu hong pai baih ta ding hi cih zong hi. So tell it to the world. Tua pen leitung mun tuamtuam ah gen in. Let's go to the next slide. A banah en ni. Let me share with you a story. When John Kennedy was assassinated in Dallas, Texas on November 22nd, 1963. Hih takah US President John Kennedy pen Dallas khuapi ah November 22, 1963 in ah maw, tua in ah a kithah lai in ah. More than 80 years ago. Kum 80 bang lai maw, tua laitak ah. 60. Okay, in just 12 hours, nai 12 sungin ah, half the world heard the news. Leitung bup i a langin ah tua thu za uh hi. In those days, there is no internet. Tua hun in ah internet om lo e maw. It is only through newspaper. Tua newspaper panin ah tua pen, maybe through radio. Radio pan zong za uh hi. Maybe to those rich who have television. Television te, radio te, mate, tuate tung pan bek pan ah za uh hi. In 12 hours, the half the world knows about the news. Nai 12 sungin ah leitung bup i a langin ah tua thu thei uh hi. Please continue on with the slide. You know, through this newspaper, people will shock to receive that sad news. Hih a khasiathuai mahmah thu pen maw, leitung bup in ah thei uh a. Just show the next slide, okay? Slide, you know, all this news was there on the newspaper. Hih takah newspaper a tuamtuam pen ah maw, tua dan ah. Half the world know about the news. Leitung bup i a langin ah tua thu pen. But the problem is this. After Jesus died for almost 2000 years. Ahi hangin ah, Jesu a sih khit zawh tun kum 2000 val ta. Almost half the world has not heard about the good news. Leitung mi a lang nangawn in ah tun thei kim nai lo hi. Maybe in your country, not everyone hear about the good news. Na gam uh zong, mate, mi khempeuh in ah tua Jesu thu thei lo kha ding hi. So there is something for you and me to do. Tua manin ah, ute naute, nang le kei in ah nasep ding nei hi hang. Let's go on. Let's go on with the slide. We have a good news. Tua manin ah eite in ah lungdamna thu mawhpuak i nei hi. As an Adventist, we have even the greatest news to share. Tua manin ah Adventist mi khat hihna tawh eite in ah hih lungdamna thu lian pen tangko nading i nei hi. We not only know that Jesus have lived. Eite in ah hih Jesu pen mate, nungta hi cih i phawk hi. He is coming back. Amah pen in ah, amah hong pai kik ding hi. He is coming back soon. Hong pai baih ding hi, hong pai kik baih ding hi. Early this year, I believe there was a great earthquake in your country. Tukum a mate, hiah, Kawlgam ah, zinlinna nasiatak om hi. Right? Yes. This earthquake should wake us up. Hih, mate, tua bangin ah, zinlinna in ah eite hong buaisak ding hi. Most of you were lucky because you are not in Myanmar, Burma that time. A tamzaw kampha hi uh teh, bang hang hiam cih leh Kawlgam ah om lo i teh maw. You are here in Malaysia. Malaysia om. But Malaysia also not safe. Ahi hang Malaysia zong pen lungchong tuan lo maw. Recently, there are also quake, you know, earthquake. Tun zong mate, hih, zinlinna khawng zong om. The Bible say when you hear these things, you know, earthquake, famine, wars. Lai Siangtho in ah, mate, bang ci hiam cih leh, note in ah kidonate, natnate le kialte hong tun ciangin ah. These are signs that Jesus is coming back soon. Hihte in ah Jesu hong pai baih ding hi cih ciaptehna hi. Move to the next slide. Jesus is coming back soon. Jesu hong pai baih ding hi. If today Jesus is here, Jesu tu laitakin ah hih takah om leh, I want to come back tomorrow. Zingteh hong pai kik nuam ing. You say, "What? Tomorrow?" Bang e, zing ciang maw? No, my children are still young. Don't, don't, not tomorrow. Ka tate neu lua lai, mate, zingteh hong pai nai ken. No, no, I still have plan. I want to migrate to America, maybe to Australia. Ka Australia, US pai nuam lai ing. Tomorrow? No, no, no. You better delay your plan, right, sister? Zingteh, zingteh, hi nai lo, hi nai lo. Dam in ah hong pai in, ci kha ding hi hang. Jesus will be heartbroken when he hear this, right? Tua banga ci leng mate, Jesu pen a lungtang na mahmah ding hi. Because the church is not ready. Bang hang hiam cih leh pawlpi in ah Jesu hong pai kik ding pen na kiging lo cihna hi. If the believer truly believe that Jesus is coming back, Thu um mite in ah Jesu hong pai kik ding a um, ut takpi, um takpi hi a leh, then we must live as though he is coming back today, not tomorrow. Eite in ah tuni mahmah hong pai ding hi cihna tawh mate i nuntakna, because tomorrow will not come. Bang hang hiam cih leh zingteh cih hun om lo kha ding hi. We only have today. Eite in ah tuni bek hun i nei lai hi. I hope he will not come today, huh? Tuni mate hong pai ding um lo kha ding na hi maw. But at least we need to know that he is coming back soon. Ahi hangin ah i theih dingin ah Jesu hong pai baih ta ding hi. We need to be ready. Eite i vekpi in ah kiging ding hi hang. Whatever plan you have, Gelkholhsa khat peuhpeuh na nei zongin ah, you must leave it to Jesus. Jesu tawh i nuntak ding kisam hi. Whether you come back tomorrow or next month or next year, Zing ciang ahi zongin ah, kha kikte ahi zongin ah, kum kikte, hong pai ahi zongin ah, I must be ready. Eite i vekin ah kiging ding hi hang. That's why Pastor is here with us. He's supposed to go to America. Pastor pa zong mate, US a pai ding hi a maw, hih takah om lai hi. Maybe Jesus is coming back soon. He wants to see that you have a shepherd who will be preparing you all for Jesus soon coming, right? Bang hang hiam cih leh, nang pen tuucingpa na hi a, na mite a vekpi in ah a kigin nadingin ah Topa'n hong deih hi ding hi. Next slide. I'll end with this story, okay? Hih tangthu tawh a tawpna khak ding hi hang. Do you recognize anyone in this picture? Hih na thei uh na? You know anyone in the picture? A thei om na? I think, Pastor, you should know, huh? You know there is this very handsome guy here. Hih takah khat pen na thei uh na? The one in black. A nungah, a nungah. The one in black. Anyone knows? E tawh kipan e. L. He is a great pop star, singer. Pop star. As famous as Michael Jackson during his day. Who is that? Elvis Presley. You heard about Elvis Presley? Elvis Presley maw, 80, 70 kim ah. Maybe those young generation may not know, huh? Tua naupangte in thei lo ding maw. He was so famous. Amah pen minthang mahmah. But unfortunately, he died young. Ahi hangin ah khangno khat in ah amah. He was so famous, everyone want to imitate him. Amah pen minthang mahmah ahih manin ah amah zia pen mi khempeuh in ah a tuh khu nuam hi. Many people want to sing like him. Amah bang ngah in ah mi khempeuh in ah la sa nuam uh. They want to dress like him. Amah bang in ah puansilh ahi zong in ah puan, They want to sound like him, you know, sing as good as him. Tua, la ahi zong in ah amah bang in ah sa nuam uh hi. Elvis Presley was so famous. Amah hun lai in ah Elvis Presley pen minthang mahmah hi. Almost the whole world know about him. Leitung bup in ah a thei phial hi mai hi. He died young. Ahi hangin ah naupang no khat, khangno mahmah lai in ah si hi. He has a brother, step brother. Hi takah amah in ah, This one, standing in front. A sanggampa maw, step brother ci in ah maw, tua a unau hi lian lo ahi hangin ah, tua They have different mother, by the way. A nu tuam khat mah te, tua kha, sanggam khat nei hi. This step brother called Rick Stanley. Rick Stanley a maw, tua a sanggampa in ah bang ci hiam cih leh. Rick Stanley is a pastor. Tua pa pen amah pastor. No, he served in the church. Amah in ah pawlpi kem a. When his brother, step brother, passed away, Tua takah a sanggampa Elvis a sih ciangin ah, he shared one thing that the world not, they don't know. They don't know. Tua takah bang hiam cih leh amah in ah leitung in ah ama thu a theih loh maw, tua pen amah in Next slide, next slide, huh? Tua takah bang, beh la, Show the next slide, huh? Okay. Pastor Stanley, this is the one, huh? He's the step brother of Elvis Presley. Bang ci hiam cih leh. He said, "Before my brother passed away, just a few hours before that." Amah in ah bang ci hiam cih leh, hih ka sanggampa a sih ma maw, nai khat ci mai ni maw, a nai sim lai in ah. He said, "Elvis shared with me one story." Tua takah Elvis maw, ka sanggampa in ah bang thu hong genkhia hiam cih leh. He said, "God have called me to preach the gospel when I was 14 years old." Bang ci hiam cih leh, Pasian in ah kum 14 ka hih lai in ah lungdamna thu tangko ding in ah hong sam ngei hi ci. But I regretted for not following that. Ahi hangin ah tua a thu ka man loh pen tun ka kisik hi. Instead of going and preach the gospel, Amah in ah tua, he become a famous singer. Amah in ah tua Pasian thu a tangko ding sangin ah lasa minthang in ah, Then can you press again? Press again. This is the brother that shared that story. There is one thing that I would like you to think. Nobody can answer God's call in your life but you. Hih takah bang hiam cih leh, na nuntakna Pasian i hong sapna pen kuamah in ah hong dawnsak thei lo a, nang bekbek in na dawn thei hi. You and I have to answer that call. Tua sapna pen nang le kei in ah mate, ei mahmah in ah i dawn kul hi. Jesus is calling each and every one of us to go and tell the good news. Jesu in ah nang le kei mi khempeuh tua lungdamna thu genkhia dingin ah hong sawl hi. Pastor Daniel answered that call. Pastor Daniel in ah tua a sapna pen dawng hi. You may not call to be a pastor. Hih pastor a dingin ah note in ah tua pen dawng thei lo ding. But just like those ladies that went to the tomb that day, Tua takah nupite mate tua hana a paite bangin ah, the angels say, "Go and tell the good news." Vantung mite in ah pai unla hih lungdamna thu gen un ci hi. Are you willing to answer that call? Ute naute, tuni in ah tua hong sapna pen na dawng nuam hiam? If you are willing to answer that call, I would like to ask you to stand. Tua sapna pen na dawn nop a leh tuni in ah hehpihna tawh hong ding un. We're going to pray together so that God plan will fulfill in my life. Thu ngen khawm ding hang a, Topa in ah i nuntakna ama i deihnate hong kicingsak ding hi. So when Jesus comes, Tua ciangin ah Jesu hong pai ciangin ah, you'll be ready to meet him. Nang in ah bang hiam cih leh amah a mu dingin ah a kiging na hi ding hi. Let us pray. Thu ngen ni. Our gracious Heavenly Father, as we pause for a while, I pray, Father, that your Holy Spirit will speak to each and every one of your children here. You have called us to be your disciple, to be your follower, to be your believer, but above all, to be an obedient follower, to share the good news to the world, to the people we love, among our family members, among our friends and colleagues, and those who come into contact with, we have a sacred responsibility, that is to share the good news. We may say, "I do not know how to do that," but that is why we are here every Saturday to study, to equip ourselves so that we can be an effective communicator of the good news of Jesus Christ's soon return. I pray, Father, that from young to old, whether we are educated or not, may your love dwell in our hearts so that we have that care and love for others, so that they can be ready for your soon return as much as we wish to see you coming back soon. We may not know the day when you will come, but we know that the day is closer than ever before. I pray, Father, that you empower each and every one of us here to be your faithful witnesses, to share the good news. As we serve together, as we share the good news, may your joy fill our hearts. May your peace fill our hearts and our family. May your power fill each and every one of us here today, so that your name will be glorified, that more people will know about your soon return. We thank you, Lord, and we want to answer, "Yes, I will go." If this is your wish, let us say this, "I will go." I will go. To proclaim the good news. To proclaim the good news. So that we will see you soon. So that we will see you soon. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Thank you. Amen. No, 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 just take a seat. Thank you so much, Pastor. Yeah, we just noticed that the book of Mark, we have responsibility to continue the story. We have duty to spread the good news. Lungdam maw. Siapa pen zong a tamzaw in thei ni na maw. Hiah Malaysia ah Union Serdang lamah maw, Union zum om in ah, Union zumpi om in ah, tua khit ciangin ah PEM ci-in ah Malaysia Peninsula Mission maw, hi takah Kuchai Lama ah i zumpi ah amah pen president hi maw. President hi in ah, i sapnate ah amah zong pai in ah, hih i biakinn thak ah zong a nih vei in ah, i biakinn zong hong honsak hi mah te. Siapa pen Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thank you so much, Pastor. Tawpna la i sak ma in ah, maihun sehnate hong zasak ning maw. Maikal ciangin ah, Sabbath ni ciangin ah Topa'n thupha hong piak a, i kikhop thei a leh hun nei dingte zaksakna hong nei ning. Hun uk dingin ah Pa Thang Tung Khai, lamakai Pa Do Lun Mung, khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Elder Cin Ngaih Thang, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Mung Kap Thang, sermon hong nei dingin ah Sia Joshua Mangpi. Tua khit ciangin ah maikal sung home cell-te pen Sanhuai home cell Monday ni in ah Nu Huai Note in ah nai 3 in om ding hi. Hangtuah Maluri home cell pen Pa Kham Go Cin te in ah ni nih ni nai 8, PM nai 8 in ah om ding hi. Sri Kuching home cell pen Wednesday ni Pa Sum Boih te in ah nai 8 in ah om ding hi. Setapak home cell Thursday ni pen Pa Thang Boih te in ah nitak nai 8 om ding hi maw. I veng ciatciat ah paikim zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tuni Pasian a ding a i piak sumpite Hinah tuinah tawpna la ZBC 415na sa inah i sak khit cianginah tawpna thungetna tuni-a hanthotna hong pia Pastor Tan in hong neihsak ding hi. I khawm ni. Tua thu ka gengen nuam hi, mu nai lo vantung nam, Jesu le hong i vangpi, Jesu le hong i nam. Tua thu ka gengen nuam hi, thuman ahi manin, ka lungsim hong kimsak hi, tu dangte bang loin. A thu ka gengen nuam hi, mun gen lai ning vantung dong a, hih thu tul thei ngei lopi, Jesu le hong itna. Ka thu ka gengen nuam hi, gen nuam semsem. Kei ngaihsun thei nawn lo hi, tua sawt lamdang zaw na. Tua thu ka gengen nuam hi, hong nawk tuamsakna lian. Tua hang man ka gen sawn hi, tu-in lawm aw nang kiang. Tua thu ka gengen nuam hi, gengen lai ning vantung a, hih thu tul thei ngei lopi, Jesu le hong itna. A thu ka gengen nuam hi, gengen leng nuam semsem. Ka gengen zang hi napi, gengen leng ngai semsem. Tua thu ka gengen nuam hi, hotkhiatna thu a pha. A za nai lo mi om hi, Pasian hong gen thupha. Tua thu ka gengen nuam hi, gengen lai ning vantung dam, hih thu tul thei ngei lopi, Jesu le hong itna. A thu ka gengen nuam hi, a thei pente in zong, an duh tui duh bang duh hi, midangte sangin zong, vantung vangliatna Our gracious Heavenly Father, we love to tell the story, the story that Jesus loved us, that we will have to retold this again and again, even until we go to heaven. And I pray, Father, that we will have to be familiar with this wonderful story, even now on earth as we share the good news. May you bless this congregation, the young and old. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of our God, and also the communion of the Holy Spirit will be with them until you comes again. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Ai le, lungdam hang ei, i zak thute manpha in ah nuntakpih ding a, a hoih mahmah thu hi. Hehpihna tawh tawmno cik na dai lau inla, sun an i nek ma ding a lungdam kohna khat nei nuam hang ei. Sia Lian Tawng lungdam kohna neihsak ding cial ni. Na dai vua le thu ngen ni le. Vantung a om kong biak Pa Pasian Topa, tuni na Sabbath ni siangtho hun sung in ah ka man khit tu tak ciangin ah Topa, taksa dingin ah an le tuite ne ding hi ung Topa, hihte thupha hong piaksak inla, nangmah tawh kinaizawkna, cidamna, khat le khat ki-itnate ka kineih theihna an le tuite nong suahsak ding ci-in Jesu khat bek min suangin ka nek ka dawn ding kong biak Pa Pasian aw. Lungdam ei le, tuna sun an lungnuam takin ah i zangkhawm ding a, tua khit ciangin ah biakpiakna khat nasia takin ah nei to lai ding hi hang ei.